estudia cómo fluye el agua en un arroyo del valle, suave y libremente entre las rocas. Todo, incluso las montañas, los ríos, las plantas y los árboles, deberían ser tu maestro. La gota de agua perfora la roca, no por su fuerza, sino por su constancia. De las nubes más negras cae agua, y este agua limpia y fecunda. Nada en el mundo es más suave que el agua, y sin embargo, nada tiene más fuerza. Un bello río es el trabajo de la naturaleza hecha canción. Recuerda la sabiduría del agua. Ella nunca discute con un obstáculo, simplemente lo elude. Los recuerdos son de agua, a veces nos salen por los ojos. Vacía tu mente, sé amorfo, moldeable como el agua. Si pones agua en una taza, se convierte en la taza. Si pones agua en una botella, se convierte en la botella. Si la pones en una tetera, se convierte en la tetera. El agua puede fluir o puede golpear. Sé agua, amigo mío, amigo campero. No olvidéis seguirnos en todas nuestras redes sociales para estar al tanto de nuestras últimas noticias, salidas u otro contenido que podamos subir. Y recordad siempre mirar al lado natural de la vida.